Joto no phoing kaham. Akhe chung Isor ni kautma phai di, tini yo pho chung chih chung khnalai phi na, je gothemo ni jora wo. Akhe tini yo chung Isor ni kautma chung khnalaima le, chung miya wo khnalaimo ni mtrung ni kautma no no tini yo uchih chung khnalai phi nai, sra ang pho. Akhe tini chung Isor ni kautma khnanaima khe tang 26ma ni je gothemo ni jora tini yo chung khnalai nai. Hing khe phai di, chung Isor ni kautma no chung nailai na. Abo brouhha kláikhlum ye Kchusoyang no kuari ye sasa ha, Aini bagraha, Abraham ni Isor Kchusoyang, aini bagraha no uaingsouh hiaomo bai khathoi ye tangmo no bera ya ha ni mmung ham thou. Aini baoh yebu Kchusoyang le aini bagraha ni sandai ni nouh wo thanngmo lama dei wono tuithe tuibi ha. Abo ni khe abo broima khaihnang ye bo joto ni kau no mma ni nouh brouh rao no sakhnari ha. Rebeka bai achailaimo chla keha tong ou, bini mmung khe Laban. Are ong khe Laban tuikhuar bkhaoh bai abo brouhha ni thing khaihnang thanng ha. Bung bahanao ni yakstam bai yaktouh ni tar no nuh ye, bahanao Rebeka abo brouhha le are khe se ang no sa tong ou hing samo no khna phuh khe, bung abo brouhha ni thing thanng ye nai mi. Bung khe tuikhor ni burkong wo manggingang ni samm wo se bahcha ye tong ha. Bung sa ha, O Kchusoyang bai naikhlai yag naiha, hahsoing di, tma ni phathar wo bahcha ye tong? Tma hing khe, ang le nini baoh ye nouh keha manggingang ni baoh ye tongthai zai khe pai ha. Are ong khe, abo brouhha nouhsing yo hahsoing ha, akhe Laban manggingang ni manoi khingkhlai ye manggingang ni panda wo bung no skah bai pikai, akhe bung bai bini loge ni brouh yakoung su yag naima toi rikhlai ha. Abo ni khe bung no khalai chaohkhlai ri yag ha. Himba bung sa ha, Ang le aini kautma no sakhnaripai ya ha le chá ya khou. Laban sa ha, Sagra di. Are ong khe bung sa ha, Ang le Abraham ni gaburja sei. Kchusoyang le aini bagraha no bari khe ye naikhlai ha, akhe bung le brouh ktor se ong ha. Bera mthu bai msu mthu, rangzag ruhphai, gabur broi chla, manggingang bai gáda rao bung no ri ha. Akhe aini bagraha ni bihih Sara, bung burchouh ong phuh wo sachla keha bá ha, akhe bini mmung wo se bini je tongmo le ripai ha. Aini bagraha ang no smai pha ye sa ou, Nung ang ma tongmo ha ni brouh Kanan ha rao ni sayouh rao ni bsing ni broi no angsala ni panda wo ma lanai ya. Himba nung apa ni nouh wo aini sandai rao ni thing yo thanng ye angsala ni panda broi keha ma la nai. Ang aini bagraha no ma sa ou, abo broi aini loge wo phai ya pho ongmai nai sei. Himba bung ang no sa ou, ang kau la ye ma tongmo Kchusoyang se bini angel no nini loge wo hoih ye nini lama no kaham khe nai, akhe aini sandai bai apa ni nouh ni broi no angsala ni panda wo ma la nai. Nung se aini sandai rao ni thing thanng mi ong khe se aini smai ni youh nai. Akhe brao abo broima no nini thing yo ri ya khe se aini smai ni nung youh nai. Tini yo ang tuikhuar wo phai ye ma sa ou, O Kchusoyang aini bagraha Abraham ni Isor, nung ang hingmo lama no chari mi ong sing khe, nai di, ang le tuikhor ni burkong wo se achouh tongja ou. abo toikhau ni phainaima no, Nini toi kola ni ang no sisa toi mkhainggra di, hing ye ang sasa nai. Nung di, akhe nini manggengang ni panda wo pho khau wanou, hing ye sanaima se aini bagraha ni bsala ni panda wo Kchusoyang thir khemo broi ongsi thou. Ang kha bsing yo bodei samo thaohmai ya khosning, nai di, Rebeka se toi kola bini kangkhong wo bau ye phai mi, akhe toikhor wo thanngkhlai ye toi khau mi. Ang bung no sasa ha, Ang no toi mkhainggra di, hing khe bung phut khe baikong ni toi kola tuikhlai ye, Nung di, akhe ang nini manggengang no pho mkhaing wanou, hing ye sa ou. Are ong khe ang nung ha, akhe aini manggengang no pho mkhaing ha. Abo ni khe ang bung no swunng ha, Nung sbo ni bsayouh ongja ha la? hing ye. Bung sa ha, Milka Nahor ni panda wo bahamo bsa Bethuel ni bsayouh sei. Are ong khe ang naphu kaingri ha, akhe yaktouh wo yakso kaingri ha. Abo ni khe ang bkhrouh bomkhlai ye Kchusoyang no khlumsa ha, akhe aini bagraha Abraham ni Kchusoyang Isor no mmung kaham ri ha. Bung se aini bagraha ni chandai ni bsayouh no bini bsala ni panda wo la yag naima kro ya khe ang no tuithe mi. Are ong mi, taoh wo nung se aini bagraha bai kau pheh ya ye gboigboi tanglai mi ong khe, ang no sa di, ong ya ong pho, ang no sa di. Ang yakgra ong pho, yaksi ong pho, skang ye thanngmai yag nai. Are ong khe Laban bai Bethuel sakhlai ha, Bo le Kchusoyang ni thing ni phaimo samung sei. Chung le nung no kaham hamya pho samai ya. Nai di, Rebeka le nini buskang wo sei. Bung no la ye thannglai di, akhe Kchusoyang samo deino bung nini bagraha ni bsala ni bihih ongsi thou. Abraham ni gaburha brao ni kau khna khe bung ha wo bkhrouh bomkhlai ye Kchusoyang no khlumsa ha. Akhe abo gaburha rangzag ruhphai ni kaingmalai chungmalai tuikhlai ye Rebeka no abo rao ri ha. Bung bini mta bai mma no pho kaingmalai ri ha. Akhe bung bai bini loge ni brouh rao chá nung ye aro wono abo hor wo tonglai ha. Brao phuaing yo bahcha phuh khe bung sa ha, Ang no aini bagraha ni thing yo hoihsi di. Bini mma bai mta saruh ha, Broi le chung bai no salchisuh tonggra thou, abo ni yakgu wo se bung thanng thou. Himba bung brao no sa ha, Kchusoyang aini lama no hamri tong haba, ang no ta baluh risi di. Ang aini bagraha ni thing thanngmai yag nai khe ang no hoihsi di. Brao sa ha, Chung broima no reing la ye bung no swungnaigra nou. Akhe brao Rebeka no reing la ye swunng ha, Nungba bo brouhha bai thanngnai de? hing ye. Bung sakhlai ha, Ang thanng nai. Are ong khe, brao bahanao Rebeka bai bini moinaima Abraham ni gaburha bai bini loge ni brouh rao no hoih ha. Are ong khe, brao Rebeka no srabo ri ye bung no sa ha, O hanao, saisi saisi ni mma nung ongsi thou, akhe brao no naislehnai rao ni kila no bsa rao se bagra ongmai thou. Abo ni khe Rebeka bai bini gaburyouhma bahchalai ha, akhe manggengang ni sahka wo ka ye abo brouhha no ruhphreh ha. Are ong khe, abo gaburha Rebeka no tui ye bini lama rom thanng ha. Arphuh Isak khe Beer-halaroi zaga ni phai ye Negeb wo tong ha. Akhe Isak sarui yo kheto wo kuari ni baihkhouhnang thanng mi. Arphuh bung ktouh tuisa ye nai khe, manggengang rao hingphaimo no nuhsao ha. Akhe Rebeka pho ktouh tuisa ye nai ha. Arphuh wo Isak no nuh khe, bung manggengang ni mkhaihkhlai ye abo gaburha no sa ha, Ubo brouh chung bai malaiphai ni hing ye kheto wo hing tongnaiha ba sbo? Abo gaburha sa ha, Abo le aini bagraha sei. Are ong khe bung ri hongkhloh ha. Akhe abo gaburha Isak no bung jesuh tangmo sapai khnari ha. Abo ni khe Isak bung no mma Sara ni tangbu wo tuisoingnang ha, akhe bihih khe ye la ha. Bung abo broima no ham yag ha. Are ong khe Isak mma thoipaimo ni yakgu wo bung sasaoh no khamsangmai ha. Tini phuaing le chung Isor ni kautma chung khnamo bo suh nung nai, akhe taoh wo chung Isor ni kautma chung khna ha. Bo kautma khe Abraham ni bsala Isak ni baoh panda wo broi lanaima tini Rebeka no Isor skang ching yo zai khe timo ma ni kautma no tini yo chung khnalai ha. Are bo Isor ni kautma the the ni chung sai khnalaimo bo tre mchimai nai bai simai nai ni baoh panda wo tini chung joto ni sahka wo Isor kta khe srabo ri ni ong thou. Amen.